এটা ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং থ্ৰু দি আমাৰ এটা ৰাস্তা দিছিলে, এইটো ইনকমপ্লিটো হৈ আছিলে। এতিয়া এই ইনকমপ্লিট ৰাস্তাবিলাকো সোনকালে কৰি দিব বাবে আমাৰ মিডিয়া বিলাকক আমি মতা হৈছে। সেইটো কাৰণে আমাৰ ৰাইজবিলাক কেইটামান ৰাস্তা যোৱা নাই, এইটো বিষয় লৈ মানে কথা কোৱা আছে। সেইটো কাৰণে যিটো ৰাস্তা, গাঁও সোমোৱা ৰাস্তাবিলাকো পুনৰ বনাই দিব লাগে। আৰু যিটো এতিয়া কমপ্লিট হৈ গ'ল, এইটো ৰাস্তাটো মানে সোনকালে কমপ্লিট কৰিব লাগে। আৰু লগতে আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ থ্ৰু দি আমাৰ চিৰিকাং নেবা দৰ্শ বহুত পুৰণা কিবা গাঁও হিচাপতে আছিলে আদৰ্শ। এইটো ৰাস্তা আমাৰ মানুহ জনসংখ্যাটো বহুত আছিলে, 550, 600 মান ঘৰটো আছে আমাৰ এৰিয়াত। এতিয়া বস্তি হিচাপতো আছে আমাৰ চাৰিটা পাঁচটা বস্তি আছে। চিৰিকাং নেবা দৰ্শলৈ মানে আমাৰ ৰংচিংবাৰ, ৰংচিংলাম আৰু এইফালে মেডিকেল কলেজলৈকে আমাৰ ৰাস্তাটো হৈ আছে। এইটো ৰাস্তা হোৱা লগত আমাৰ নোহোৱা ৰাস্তা কেইটামান আছে আমাৰ বস্তিৰ ভিতৰত। এই লিংকবিলাক যে আমাৰ এইটো ৰাস্তা হোৱা সময় যদি আমাৰ কৰাই দিয়ে কামটো, তেতিয়া আমাৰ ৰাইজে ভাল পাব। আৰু লগতে আমাৰ ইয়াত ৱাৰ্ড কমিশ্যনাৰ আছে আৰু MAC sir আছে। MAC sir সহায় সহযোগ দি আমি বহুত বছৰৰ পৰা আদৰ্শ ৰাস্তা হোৱা নাই, এতিয়া হৈ আছে। সেইটো কাৰণে বহুত ধন্যবাদ। আৰু বিশেষ আমাৰ মৰম কিবা আমাৰ CM sir, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ chief executive sir doctor Tuliram ৰংহাং, বহুত ধন্যবাদ থাকিল ইয়াক। আৰু জনী ছাৰ, ধন্যবাদ থাকিল। আৰু আমাৰ সাধনা বাইদেউ। Labangso ward number 4 angkang arlo labangso a program biji ba lason klemji pu abangke ne ta chinine. La news, Prag News bhaiti si nephan ta nangkethan. Nangtum a ward number 4 along ke kosong, kopi a program si kedenglo pusi nangkarju. Sitame neli ke laso program pu chinine. Sita alanglitum labangso atovar neli kechini ateng ke alanglitum labangso atovar ke gari motor dam un-e, keso aphan chepon ta che booking char booking si keponpon. Sitame non ke council along kedo CM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli nangkanghon nangkajinso pen laso atovar nangpidet apotsi alangliphan kachoro, lapuson si kechorolo rat atum ta, Sirikang Neb arat lapen ward number 4 arat ta, lapen neli sitame alangli sir Doctor Tuliram Ronghang sir aphan neli ning aklong pen lakha un-e pin akachoro pilo, lapen sir Doctor Tuliram Ronghang ko-an ma kene alangli nangkelang pen ke ho angsong pen nangkele kopi ason nangle ma tame ward number 4 aphan nangmatha nangpiponbom, la nangpiponbom pen nangkepi ason an tame rat aphan ne ronlo, pilo, pachetanglo. Lapen ke ako non keklem kelang dolang pusitame alangli keklem pachok-eji aphan si bang rat atum choningri. Lasi ne ta chininedet seta alangliphan sitame non alanglitum nangarju amatsi ne ta lamthe chipi nangkoklo. La